Kali ini kita mau main. Ini nanti kita mulai. Kita akan membuktikan menangan bapak dan bubu atau mereka zombie ini. Zombinya belum kusiapin ya. Kita cari zombie. Aduh, kita butuh lat dulu ya. Kita butuh tali dulu. Nah, mereka bisa tenang. Terus ini banyak banget dah keluarganya si papa dan bubu ini. Cuman bapaknya itu dikit, bapaknya itu banyak, bubunya yang dikit gitu. Yes. Nah, cari dulu semuanya belum. Papa, bubu, udah semua kok. Oh belum teman-teman, kita kesesuai, jangan pergi. Teman-teman, kasian ini bubunya. Nah, udah teman-teman. Sekarang kita taruh sini dulu. Mereka semua itu kita tutup. Nah, di sini kita kasih zombie yang banyak. Tuh, banyak banget kan. Wah, ada pakai armor. Bagus. Banyak banget ini. Wow. Kita bakal masukin bubuk ke dalam. Ya, apa yang bakal terjadi? Aduh, kita klaim dulu ininya. Nanti takutnya ganggu. Bubu kita bolongin. Saat bolongan ini, serang mereka. Wih, menangan bubu dan papa atau para zombie ini. Kita pukul saja agar mereka menyerang semuanya. Mereka nyerangnya secara bersamaan. Pinter juga ini papa dan bubu ini. Wih, ya, bapaknya mati. Ya, mereka lagi lah. Perang ini namanya perang ini. Aduh, maaf ya Bapak. Kok banyak yang mati ya? Ada yang pakai armor. Serang yang pakai armor. Kayaknya kita harus nambahin bapaknya lagi deh. Ini aku punya bapak. Jadi, ayo, pasukannya banyak, Rek. Tuh, lihat tuh. Saking banyaknya. Ada yang sampai masih di sana. Wah, banyak. Kita akan memperbanyak lagi ya. Karena mereka satu kali langsung mati. Kalian mau? Ada yang kecil, ada yang besar. Ini lama banget ini. Instan. Udah banyak banget ini. Kayaknya kita harus nambahin 1, 2. Kalau pergi kita butuh yang besar. Kamu mau tah? Kalau malah kill domba, Dek. Papa? Ya. Yes. Nah, ayo teman-teman. Ayo, mari kita serang para markas zombie ini. Serang. Wih. Ini kayak lagi tentaraan ini. Langsung pada berkubu semuanya. Kamu udah tumbuh gede. Iya, dari awalnya kecil sampai gede.
Wah, bagus sekali nih Bapak ini. Dan kita akan masukkan mereka ke dalam sini. Hitungan 3. 1, 2, 3, serang. Serang mereka semua, Bapak dan Bubu. Ayo, aduh. Nah, kayak gini, Bapak. Bapak ini sama Bubu ini memang itu. Ayo, oi. Kasihan. Diserbu satu-satu ya. Ternyata mereka pinter. Serang mereka. Diserang satu-satu. Ya, Bubunya mati satu. Baru mati satu, Rek. Ya, ini jadi korban ini. Ranking. Aku kesal sama zombie-nya. Jadi, aku mau menantang dengan keluarga Bubu dan keluarga Bapak atau keluarga yang lainnya. Halo? Yang menang. Kamu belum di itu ya? Oh. Oke. Terus kita akan melawan lagi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nah. Langsung hantam-hantaman itu. Kayak di sekolahku. Ayo. Kak barisan tentara. Lihat tuh, kak barisan tentara banyak amat ini. Ini bisa jadi kalau aku keliling sih. Nanti kalau ada yang nyerang aku langsung diserbu sama mereka ini. Aduh, jangan sampai kena lava itu. Jangan sampai kena lava. Kita mau menjajah. Kita mau itu. Kita mau menjaga kampung bagian sini. Serang. Langsung mati tuh. Tambahin bapaknya. Kenapa banyak bapak? Ya, soalnya bapak itu namanya YouTuber yang namanya Nike. Oke. Lagi. Biar 1 kali hit doang. Ini banyak amat ini. Lihat tuh. Kayak pasukan tentara ini. Ayo. Ayo. Kita menjelajah kota. Ini namanya restoran sushi nih. Namanya restoran Jepang. Kamu mau makan? Ya Allah. Mereka kesini cuma mau makan doang. Udahlah, kita akan menambahkan bapaknya lagi. Oi Bapak, mau kemana? Kak boleh kemana-mana. Ini sekarang kamu jadi tim kita. Ini namanya tim Bapak dan tim Bubu ya. Banyak banget ini. Banyak banget bapaknya. Kayak Nike ya. Tapi Nike gak ada Bubunya. Kenapa? Serang dia. Aduh. Maaf. Serang. Ribuan. Ya bukan ribuan sih. Itu kelihatannya bukan ribuan. Kamu mau? Mana? Oi. Nah, itu kayak yang lain. Tuh pinter ngikutin si artis ini mulu. Si artis karakter Awas Oi. Awas. Nah, kayak gini. Kadang-kadang ada dogi yang ada anjing yang warnanya berbeda. Kayak mana anjing yang warnanya beda tadi? Sudah tidak ada, dia sudah mati. Ngapain lu teleport mulu? Dan di sini ada jangan. Kalian akan melihat hotel terbaru kita, yaitu ini. Tapi maaf kalau ada pengganggu. Loh, Papa mau? Ya,
setengahnya. Oh, ternyata doki-doki itu bisa teleport ya. Kita lihat apakah ada sisa zombie. Banyak amat itu. Hanya aku gak bisa ngitung tuh. Hanya mereka ngikutin aku terus. Ada ayo kita balapan, ayo. Kamu menang. Tapi kamu bukan sebagian dari kami sih. Ya udahlah, kita jadi sebagian dari kamu aja. Ini kamu juara 1. Jangan pergi. Aduh, sampai jatuh ke bawah. Tenanglah, kita kan bisa teleport. Dua. Ini, oi, nah, ini adalah desaku seperti ini. Ada belnya. Ternyata ada yang di tempat di rumahku ini. Bapalah, kan mereka kan gak bisa ngeman. Kita bisa ngebel. Halo, rank. Aduh. Wow. Kacang indah dengan tentara. Ya, tentara dog ini. Ini namanya komandan. Komandan Komandan susah untuk dikalahkan, apalagi ada pasukannya ini. Ada murid-muridnya ini. Muridnya kelihatannya ada 22 ini. Enggak ada 22 sih. Kira itu tadi itu si bapak. Jangan pergi. Nah, kalian jangan pergi. Aku itu juga punya yang kecil, teman-teman, nggak boleh pilih kasih. Ini aku suka yang gede, aku juga suka yang kecil. Yang kecil itu anaknya, yang gede itu papa sama mamanya. Kalau baba itu ayahnya, Pupu itu ibunya, itu loh, ibu. Gak ada inya sih. Papa, sini ada doki kita tapi gak ada namanya. Kamu dikubur ya? Ngelek amat ini. Ayamku kemana kemarin? Teman-teman, ayamku kemana? Apakah mereka bisa melepaskan diri? Aku gak pakai armor. Ayo. Acara weh. Ini amat dah. Sampai ada di belakang tuh ketinggalan. Ada LED. Ada itu. Pasang banget kamu. Enggak. Di sini ada kandang kelinci kita. Waduh. Jangan. Jangan teman-teman. Jangan nanti mereka malah bunuh kelinci kesayanganku itu. Tercerdasku. Dari si Nike YouTuber yang aku suka balik. Yang aku suka ya. Kita akan menjelajahi bareng bapak dan bubu kita. Oke. Kita masuk sini. Tek. Kamu bisa manjat, Kak? Wih. Ternyata bapak dan bubunya jago ya, bisa manjat. Ayo. Ini kita menjelajahi kota kita. Ininya kan di Indonesia. Soalnya kalau Palestina kan ada rumah ya. Jadi tak ganti Indonesia aja. Palestina tidurnya di lantai. Enggak, Palestina enggak ada rumah sama sekali tuh. Tapi adanya masjid doang. Apa? Yang penting tetap itu bagus.
lesnya. Nah, di sini sampai sana-sana. Ya, agak terlalu jauh sih. Kita menjelajah sampai jauh ini sangat-sangat tidak jauh. Bahkan di sini ada air goreng itu apa ini? Gak ada. Ternyata ini cuma bohongan teman-teman. Ada alay. Oh, itu untuk alay. Iya. Aku mau give oi. Sama doki-dokiku ini. Bapak dan bubu ini. Ya, dia gak mau. Alaynya. Alay itu alay ya. Sama dengan alay. Kira kau baik. Pun kayak mod villager itu. Villager. Halo, lawan dia. Lah, kenapa dah? Kenapa kok nggak lawan? Oi, lawan. Wow, sangat-sangat wow. Sampai sana tuh. Ini sih kayaknya sih. Ini bapak yang warnanya berbeda kayak gini. Cuman satunya sudah hilang. Maaf kamu, warnanya beda sendiri. Ada beberapa warna ini lagi. Ayo. Ayo kita menjelajah. Nah, sampai roller coaster sana. Ayo kita berolahraga. Wah, enak sekali ya. Ya ubah lagi. Kok ini sih? Sama apa ini? Nah, kayak gini moon pagi. Kita akan berolahraga. Apa itu? Aku gak tahu bacanya. Pokoknya berolahraga. Nah, itu kayak bacanya. Gak berolahraga. Gak ada airnya. Oke, sini ada kuburan. Kuburan di mana orang mati nanti dikubur di sini. Banyak. Sampai ada kolom tuh. Kolom ada kolom ternyata. Sini ada bank kayak gini. Yaitu TV-nya. Itu cuma lukisan. Bank ya. Itu bank ya teman-teman. Itu bank. Nah, di sini ada rumah diamond. Aduh, ngelek dikit ya. Ngelek dikit. Di sini ada turret yang menjaga kalau ada zombie sekitar sini, tapi dia sekarang tidak berguna karena di sini ada kolom. Wow, sana ada anjing. Ada si bapak tapi gak ada namanya. Wow, pakai metode apa itu? Langsung dek langsung teleport ya teman-teman. Di sini ada tempat parkiran, ada sushi, ada restoran. Ini ada restoran. Kayak gini restorannya. Jangan diinjekin makananku. Nanti kalian lo yang disuruh ganti nih. Aku masak sendiri. Ini aku ambil dari sini buat itu jualan berlaris kayak gini bagus ini. Gak terlalu bagus lah dalam ayam geprek dan daging bakar. Kalau kalian lapar ini tuh pegang keliling cari. Kalau stoknya habis kalian bisa beli di luar ya, tinggal keluar aja sih. Bah, enak. Apa ini? Enak kali. Kita akan membuat sesuatu yang menakjubkan. Mobil.
ngobrolnya agak begitu susah lah ya, kayaknya kayak gini udah bagus. Kita butuh warna itu sama wax planks ini. Kalian bisa diem dulu gak sih? Aku lagi buat sesuatu loh. Oh, tahu aku harus apa? Aku tahu aku harus apa? Yaitu melihat mereka semua. Tapi nunggunya lama. Kakak belum semua ya? Ini baru berapa ini gak tahu. Oh iya, nah. Waduh, ngelek ini. Aduh, Bubu, Papa, mereka lagi berbicara. Oi, hah? Luar banget dah Papa. Papanya kesana-sana. Nah kalau kita munculin dua, kasihan amat dah. Mendingan aku pakai sesuatu cara. Hehehe. Satu-satu. Tuh. Rasain, Papa. Papa. Oi. Ayo kalian tidur. Kalian sana. Nah, sini masih banyak, gak apa-apa lah. Oi. Ayo. Kita lihat yang belum ya. Kita yang belum. Yuk. Kamu belum melihat ini belum, apa yang ini belum, ini gak berbicara sama teman-temannya ini, kasihan banget. Ada apakah ada masih bisa ngikutin kita? Bentar. Oh, ada masih lolos ya. Kalian nggak akan bisa lolos kawan. Sini kalian. Kalian akan takut dengan jebakan kucing. Nah, berdua di sini. Ini buatnya jangan di sini deh. Jangan terlalu dekat situ. Kalian dong di sana. Nah, buat. Kan tenang tanpa pipi, tanpa bapak dan pipi, jadi aman. Nah, buatnya itu kayak gini. Nah, kalau besar kita butuh tangga. Kita butuh slab aja lah. Kita butuh slab. Nah, ini slab. Nah, itu kita kasih ini. Nah, terus kita kayak gini. Terus apa ya bikin ngeluarin api itu? Aku tahu, campfire ya. Kamu lah pakai campfire. Nah, kayak gini teman-teman. Campfire-nya itu di itu. Taruh sini. Kita tutup. Nah, kayak gini nih. Untuk ngeluarin asap gak apa-apa. Yang penting itu ya motor
motor besar kayak gini. Yang penting tetap mobil. Terus kita butuh main kart, kita butuh rel sama butuh main kart. Nah kayak gini nih bagus. Terus kita butuh, biar bisa jalan itu aku tahu, piston. Nah kayak gini, dan satunya kayak gini. Nah kayak gimana teman-teman? Aduh, kakak sih ya, teman-temanmu itu loh ya. Mana teman-teman? Oh, aku tahu. Nah kayak ini. Oh, kita butuhnya itu piston kayak gini teman-teman. Ntar jalan kita butuh piston seperti ini. Nah jadi lala langsung kedorong. Oi, nah kayak ini. Apa dah? Kok nggak bisa? Nah aduh, apa gak bisa? Ini kamu harus dapet dulu. Aduh, nah aduh, kayak gini. Oh, aku tahu caranya. Redstone, tak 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 tak. Nah, alah. Terus kita hancurin. Oh, langsung ke bawah ya. Nanti itu langsung ke itu. Yang itu tutupin ini dulu ya. Nah, terus kita butuh yang kayak gini-ginian ini. Motor piston, redstone. Udah kayaknya kayak gini deh. Ini namanya mobil terinvisible. Aduh, lalu itu. Nah udah seperti ini teman-teman. Ini namanya mobil kaca. Tek tek tek. Wih, otomatis ya. Main kart lagi. Ya. Oh, ini jadi buat itu ya. Nah kayak gini tuh. Tuh. Kayaknya kayak gini aja deh. Tuh. Dia akan langsung ke itu. Nah, langsung
langsung ketarik gitu teman-teman. Cara ngancurin ininya gimana ya? Oh, tak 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 tak. Jangan tengah yang bisa. Apa? Ini. Aku. Coba. Aduh, kok gak bisa ya? Gak tahu teman-teman. Ini kita coba ininya diganti jadi Oaklings. Hah? Aku udah coba bisa. Bentar. Oh, kayak gini. Nanti di prank. Aku tahu cara prank yang paling epic itu kayak gimana. Aku tahu teman-teman cara prank yang paling lucu. Kayak itu. Terus kita kasih kayak gini. Aduh, ngapain ngasih dua? Udahlah. Ya. Like nah. Like kayak gini. Nah. Kayaknya aku gak tahu cara jalannya deh. Tuh, kayak itu. Kayak gini. Sekian dulu dan bye bye teman-teman. Maaf kalau